Ou koze nou tande. Emision tou le dimans lor Mo Radio de 13h à 15h. Prezante par Bayabib. Mo Radio, connecting Mauritians around the world. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel. Bonzour e bienveni dan Ou Koze Nou Tande, lor moradio.com, ki konekte tou bann Morisien de Moris e de la diaspora, setadir dan bann lezot pei, e kot bann Morisien pe viv an se moman. E nou pou ena osi, dan enn ti moman, nou pou ena enn revi de la semenn, setadir le gran evennman ki inn arive depi lindi ziska vandredi. Nou pou osi ena enn rapel de bann gran tit de lapres lokal de dimans, e nou pou ena osi le gran tit de lapres etranzer. E donk, vwala, ou kapav apel nou lor 54, mwa mem sa fwa mo bliye. Bon, mo va dir zot lor ki nimero ou apele, 54 56 68 69. 54, vwala. Donk, ou apel nou e ou donn nou lopinion lor seki pe pase dan pei. E si ena bann doleans, bon, be, nou pou pran li, nou pou pran ou nimero telefonn, ou antenn, e nou pou kominik li a bann lotorite konserne pou gete dan ki fason kapav ed ou trouv enn solision a bann problem personel, problem dan landrwa, problem dan pei, kelkeswa ou bann doleans. E donk, nou atann ou, nou atann ou lapel, nou deza ena enn lapel. Nou ena Roshan. Alo? Alo, Bayabib, salam aleykoum. Wa aleykoum salam. Lasante, kouma ye, Bayabib? Lasante pa pe telman bon avek sa freser Curepipe la. Ah, bon, Bayabib, mo koze ou tande. Bayabib, wi. Anfet, mo pou koz lor madam Chakori. Madam Chakori. Wi. Li pe dir koumsa, mall pe ranpli, bann dimoun pe viv bien, nou pe gagn pansion, tou pe viv bien, tou pe pas bien. Me kan ou pe al dan mall, eski bann manze ki vande, bann manze kout ser, eski ou pou kapav aste, Bayabib? Right? Eski bann zafer ki'nn ogmante dan sipermarse, eski ou pou kapav resi aste, Bayabib? Hein? La, ena enn problem lor dizef, dizef pa pe gagne. Eski li, li konn tousala ki pe arive? Li pe vini, li pe vinn flate, li pe vinn dir ou koumsa, ki bann dimoun pe viv bien. Ou trouv bann dimoun pe viv bien, ou? Sa pansion ki ou pe gagne la, kan ou pe pran, ou pe rant dan sipermarse, ou kone komie kiksoz la inn ogmante, ou kas enn biye 1000, nanye pa reste, Bayabib. Ou get sa kas la kouma ale, koumadir sa kas la, inn depi koumadir kas lontan. Bizin dir koumadir nou roupi finn devalie, Bayabib. Ale, mersi. Vwala, mersi, ben, madam Chakori, e minis di komers, e li'nn invant, petet li kapav gagn pri Nobel de lekonomi, piske zot inn invant enn nouvo sistem, ranplas cost of living, ranplas depresiasion, ranplas erozion di pouvwar dasha e ranplas li par al gete komie dimoun dan bann park loto, kot bann gran sipermarse, kot bann gran sant komersial, ikonpri, mo pa kone enn ta ena. E vwala ki manier zot ziz le boner de Morisien e kouma zot ziz la kapasite de Morisien de fer fas a la os konstant de pri e de tarif. Nou ena Amine. Alo? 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 Alo, wi? Habib, salam alaikum. Wa alaikum salam. Bonzour, Lil Moris. Ben, Habib, yes. Seki to pe fer, seki pe, sa pei la pe traverse mal viv. Setadir, ane 70, nou fini prevwar sa. Wi. Mem fini prevwar zordi, get ki'nn arive, sistem pa'nn sanze. Get nou pei zordi kot inn arive. Nanye pa pe kapav kontrole. Pran lekonomi, ou pran law and order, pran ladrog, wi, vedir ou nanye, nanye zot pa pe kapav kontrole. E lor la, zot pe persiste, zot pe dir ou non, li tou bon mem. E ou all plin, lot, lot. Se la kan ou get nou pei zordi, mwa, pou mwa, personelman, kouma enn militan, mo sagrin mo pei, parski ki fer. Tou seki nou dir zordi, pa'nn amann lalwa, pa'nn fer nanye, okenn pouvwar. Tou seki vinn lor pouvwar, inn fer preske parey mem. Se sa ki mo pe dir ou mwa zordi. Zordi, nou pei, kan nou get nou pei, kouma se lavi ki'nn ser la, bay pib. Enn zoranz, enn pom, mwins ki 25 roupi, ou pa gagne bay pib. Enn banann pe vinn 13 roupi, enn dizef pe vinn 12 roupi. Ek enn pei kouma Moris, kan nou get sa kantite later ki ena abandone la, nou pa pe kapav fer nanye, e lor la, zot pe vinn dir ou. Dernyerman, mo pe dir ou, get sa zafer simtier la, bay pib. Boug la, misie la, letan ti fer zafer swimming pool ladan, mo pe dir ou, li, li'nn vini. Li ti pe oti, zordi, zot pe dir, zot pa konn li, bay pib. Zot pe pran Moris la pou enn kout inbesil, savedir nou pa pe konpran nanye, nou. Vedir tou seki zot dir, nou bizin anvale, nou ale, hein. Bann militan ki kit Moris, me parti inn ale, bay pib. Zot pe dimoun onte sa, bay pib. Zot pa pe kapav dir enn mo, zot pa pe kapav koze, bay pib. Vwala, e bon, nou kone ki san dout la prinsipal preokipasion de bann Morisien, se lahos kou de lavi. E deziem, se, selon enn sondaz ki'nn pibliye dan bann zournal azordi, deziem, se ladrog. E se pa bann diskour kouma Madam Chakori konsernan pri, konsernan lakalite de vi de bann Morisien, se pa bann diskour de Misie Pravind Kumar Jugnauth lor so determinasion pou konbat ladrog, e nou kone ki ena sertin dimoun pros du MSM, pros du rezim, kan enn bato inn al fer nofraz lor resif. Me ki ou al fer lor sa bato la, ou? Ou pa enn sovter, ou pa enn floter, mo pa gagn konpran. Alor, kan ou koz, mo determinasion, mo pou kraz latet trafik ladrog, mo pou demantel zot, mo pou fini zot, se di diskour, se di van. E le rezim aktiel, zot for lor non selman fer bann fos promes, me osi tap lestoma lor bann zafer ki zot pa'nn resi fer e ki zot pa kapav fer pou bann rezon evidan. Donk, vwala, la nou ena enn zournal, mo krwar mo pa pou fer enn revi de pres koum tel, me mo rapel zot seki ena zordi dan enn zournal, efektivman, e zot inn poz bann kestion, e kot zot pe dir ki le fantom de Madam Fakou, le fantom de Madam Fakou e lamor de Kistnen. E mo rapel, mo ti lor enn lot radio, Top FM, e kan ti ariv sa, lamor, kan Madam Fakou ti mor, mo ti dir enn zafer, e mo rekapav dir li, se ke kan dimoun inn blese par bal, li'nn vinn dan enn stasion de polis, lapolis ena le devwar e lobligasion de amenn sa dimoun la lopital limem. Ou pa nek pran enn ti lantre e ou fer li al lopital par limem. Li met an danze de so lavi personel e lavi bann manm di piblik. E mo pa konpran ki manier, anfin, nou ena enn lot lapel. Alo? Alo? Wi, bonzour. Bonzour. E, mo dir ou lor sa zafer lafidavit la. Wi. Kot ena dimoun pa pe gagn koupab la, mo pa konpran. Pa pe gagn kwa? Zot pa anvi gagn koupab la, kouma dir. Hein. Wi. Si gagn koupab la, pa kone sipa zot pou gagn problem, zot. Wi. Hein. Wi. Be ou ki ou gete inpe, non, afidavit la ki inn dir ladan, li pa tro long. Mo pa konn lir, mwa, Habib. Be ou pa'nn tann lor radio, lor... Wi, mo'nn tann, tande kouma, wi. Ben vwala, efektivman, ena enn dimoun ki dan prizon e li ti enn pros di MSM alepok, li ti inplike dan enn agresion brital dan lesid, e la li trape pou enn trafik de drog, e depi dan prizon, li fer enn affidavit, e mintnan, selon enn lot lapres ki mo'nn fek lir, sel lapolis ki kapav ankete lor le konteni de enn affidavit. Nou ena enn lot lapel. Alo? Alo, Baya Bib? Wi. Alo, Baya Bib? Wi. Bonzour, Baya Bib. Bonzour. Deepak de Saint-Pierre. Ah, misie Deepak de Saint-Pierre. Vwala, mo ekout ou, misie Deepak. Mersi, Baya Bib. Baya Bib, mo ti pe fer dan tipti. Dan tipti, mo papa ti permet mwa, ti dir mwa al pran leson hindi dan Sivala. Wi. Ou kone mo Alo? Alo? E telefonn la inn koupe, hein, misie Deepak, tansion al krwar nou'nn boykot ou. E anfet, mo pa kone ki Deepak ti pou dir, si ziska taler, avan lemision fini, si nou kapav retrouv Deepak, parski nou pa vle ki li al krwar. Donk, an atandan ki nou pran ou lapel, nou ena la revue de la semaine, c'est-à-dire les grands événements ki inn deroule depi lindi ziska vandredi e prezante par Faria. Faria, bonzour. Bonjour, chers Mauriciens, Mauriciennes, les internautes et la diaspora. Pour commencer, lundi, foto Adrien Duval, nouvo speaker de Lasanble Nasional, finn kre polemik. Bann foto la inn pran pandan enn aktivite sportif dan Grand Baie Poudre d'Or, kot montre Adrien Duval avek minis Fonksion Piblik ek Roshan Santokhee, bann potansiel kandida di MSM ki ti pe asiz ansam. PMSD dir ki Adrien Duval ti zis invite e ki li pa kapav viv kouma enn ermit malgre so nouvo fonksion. Lider lopozision anons ki pe met enn motion de blame pou depoz kont le speaker Adrien Duval. Zot ape kestionn lindepandans apre ki so foto inn finn pibliye lor paz Facebook di minis Sanjeev Ramdhany e ki pe asize ansam avek Roshan Santokhee. Sa bann foto la finn pran pandan enn aktivite dan Grand Baie Poudre d'Or. Arvin Boolell anons osi ki bann depite Travayis, MMM ek Nouvo Demokrat pou retourn dan parlman under protest. Reform Party pou siport lamosion de blame kont le speaker Adrien Duval. Sa ki finn anonse par Geraldine Geoffroy, prezidan parti, pandan enn konferans de pres. Adrien Duval trouv li dan enn kontrovers apre ki li finn et an konpagni di minis Sanjeev Ramdhany ek ansien asistan DPP Roshan Santokhee pandan enn evennman sportif dan Grand Baie Poudre d'Or. Mardi, Special Intelligence Cell de la SSU, dirize par ASP Siou, finn fer enn gro sezi kanabis ki vo 26 milion dan Lenor. Trwa sispe finn et arete ek enn veikil finn et intersepte. Demann pou revwar bann seating arrangement bann depite lopozision dan Lasanble Nasional finn et rezete par le speaker. Patrick Assirvaden inn dir ki Lalians panse ki arrangement aktiel dispers bann depite ki sa desizion la finn anonse apre enn reynion ant le speaker e lider lopozision. Minis Finans Renganaden Padayachee finn informe ki People's Turf Club pa finn respekte bann kondision avek COIREC, Côte d'Or International Racecourse and Entertainment Complex Limited. Malgre enn sertenn fleksibilite finn akorde, COIREC finn anvway enn mise en demeure a PTP le 16 Zilye. Padayachee finn zistifie desizion pou pa retir permi pou organiz lekours avek PTP. Merkredi, Speaker Adrien Duval finn anons sanzman dan tiraz osor bann kestion parlmanter. Li'nn fer anons ki pe retourn a ansien metod kot bann fis pou kontenir bann nom bann parlmanter ek zot kestion. Li osi dir ki bann parlmanter depi lopozision ek gouvernman kapav servi committee room dan Lasanble Nasional pou zot konferans de pres kan parlman pe sieze. Minis Doreen Chokori inn explike ki mank dizef li akoz konsomasion ki'nn ogmante an zin ek zilye, e sa inn kre enn tansion dan Lasanble Nasional. Depite Adil Ameer Meea ek Patrick Assirvaden finn met presion lor minis ki'nn finn obliz Speaker a intervenir plizier fwa. Minis Komers inn mem fer bann alegasion kont enn depite de lopozision. Bann manm lel feminin MMM pou sirkonskripsion nimero 1 finn bien kritik parol Minis Komers Doreen Chokori pandan enn konferans de pres lor kou de lavi. Depite Mov Arianne Navarre-Marie dir ki bann parol Minis Komers bien kler ki li pa konn larealite dan lepei. Zedi, Vishal Shibchurn, ki ti dan detansion dan prizon La Bastille, finn fer enn afidavit de 12 paz le 31 Ziliet. Li'nn fer bann revelasion lor lamor Kistnen. Dan so lafidavit, li mansionn ki ena bann politisien inplike e ki enn som 25 milion ti ofer pou eliminn Kistnen. Vishal Shibchurn osi lie a lamor de Manan Fakour dan sa zafer la. Par kont, ansien minis Komers, Yogita Swaminathan, dir ki li viktim de enn konplo politik dan sirkonskripsion nimero 8, orkestre par so adverser, lavoue Panzani Rangasamy. Bernard Maigrot finn kondane pou 15 an prizon par le ziz Aujayeb dan lakour asiz le 1er out. Li'nn finn et rekoni koupab pou le meurtre du styliste Vanessa Lagesse, li'nn finn trouv lamor dan so benwar dan le bungalow a Grand Baie le 10 mars 2001. Bernard Maigrot, reprezante par Met Gavin Glover, Senior Counsel, ki ti pled non koupab, lapoursuit ti demann 20 an prizon. Manm Rezistans ek Alternativ finn zwenn Navin Ramgoolam ek Paul Bérenger a Riverwalk. Zot ti pe diskit enn platform komin pou prosin eleksion zeneral. Ashok Soubron finn dir ki bann diskision pe avans bien e ki Rezistans ek Alternativ bizin ena omwin trwa kandida pou lalians Travayis, MMM ek Nouvo Demokrat. Enn nouvo rankont pe prevwar dan 15 zour. Vandredi, an repons a lintervansion minis Komers mardi dan Lasanble Nasional, depite Ehsan Juman finn anvway enn let o minis de Finans. Depite Rouz pe propoz ki Mauritius Revenue Authority prelev la TVA lor bann prodwi inporte, seki inklir kou fre ek lasirans. Li dir sa mezir la pou alez fardo bann konsomater, sirtou ki pri pou transpor enn kontener de 40 pie a Moris finn monte de 2000 a 9000 dolar. Dernie seans parlmanter avan gran vakans, lider lopozision inn vinn avek enn PNQ lor meurtre ex-azan MSM Soopramanien Kistnen. Lider lopozision Arvin Boolell inn demande si ena enn sispe ki'nn finn et arete e kan, si zot inn interoze under warning ek detay lor otopsi. Li'nn finn osi demande si lapolis finn rekiper bann image Safe City camera lor dernie deplasman de laviktim. Pou rapel, Soopramanien Kistnen, azan MSM, ki ti ena 52 an, ti trouv so lekor dan enn san de kann le 18 oktob 2022 a Telfair. Sur ce, bonne écoute lor emision Ou Koze Nou Tande. Mersi Habib e à la prochaine. Vwala, mersi a Fariha pou enn rapel de bann gran levennman ki'nn arive a Moris depi lindi ziska vandredi. E nou ena Vishnu de Plaine Magnien. Alo? Wi, Bayabi, bonzour. Bonzour, Vishnu. Wi, korek, Bayabi? Wi, pe debrouye avek sa, avek sa liver la. Mo Radio, mo lekip Mo Radio, e mersi a nou bann fidel oditer, oditris de Mo Radio. Bayabi, preske tout lapopilasion finn aprann konteni troublan de sa afidavit de Shibchurn konsernan lamor de misie Kistnen. Ki so nam repoz an pe. Bayabi, partou kot ou pe ale, bor larivier, bor lamer, salon kwafer, salon tayer, partou pe koz samem. Kifer pe koz sa, Bayabi? Parski ena bann non, ena bann non ki finn site, e sa bann non la, Bayabi, pa bann sinp non sa. Akoz samem dimoun pe interese avek sa afidavit la. E pa bliye, kan ou ekout sa bann non la, Bayabi, fer ou poz boukou, boukou kestion. Biensir. La, e enn lot zafer ankor bien intrigan, e nou tann dir avek sa afidavit la, finn depans milion e de milion pou komet sa asasina la.